Bonjour, bienvenue dans notre cours d'allemand, apprendre allemand avec Michel. Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? On va parler de la routine quotidienne. Alors, on va employer les temps en allemand. Par exemple, 7 heures en allemand 7 Uhr. 7 heures et quart, vous pouvez dire Viertel nach 7. 7h15, c'est la même chose. Vous pouvez aussi dire 7 Uhr 15. Alors, je commence, je vous donne des phrases en allemand et après des phrases en français, la traduction en français. Et encore une troisième fois, les phrases en allemand. Alors, vous trouvez le texte comme toujours en bas, au-dessous de la vidéo. Et maintenant, alors, des phrases concernant la routine quotidienne, concernant le Tagesablauf, der Tagesablauf auf Deutsch. Ich bin um 7 Uhr aufgestanden. Je me suis levé à 7 heures. Ich bin um 7 Uhr aufgestanden. Ich war sehr müde. J'étais très fatigué. Ich war sehr müde. Ich habe geduscht. J'ai pris une douche. Ich habe geduscht. Ich habe mir die Zähne geputzt. Je me suis brossé les dents. Ich habe mir die Zähne geputzt. Ich habe eine Kopfschmerztablette genommen. J'ai pris une pilule contre les maux de tête. Ich habe eine Kopfschmerztablette genommen. Ich habe Kaffee gemacht. J'ai fait du Kaffee. Ich habe Kaffee gemacht. Ich habe gefrühstückt. J'ai pris le petit déjeuner. Ich habe gefrühstückt. Dann hat Bettina angerufen. Puis Bettina appelé. Dann hat Bettina angerufen. Sie wollte wissen, was wir am Wochenende machen. Elle voulait savoir ce qu'on va faire le week-end. Sie wollte wissen, was wir am Wochenende machen. Vielleicht fahren wir in die Berge zum Skifahren. Peut-être on va faire du ski dans la montagne. Vielleicht fahren wir in die Berge zum Skifahren. Um 10 nach 8 bin ich zur Arbeit gefahren. Je suis allé au travail à 8h10. Um 10 nach 8 bin ich zur Arbeit gefahren. Um 8:30 war ich im Büro. J'étais au bureau à 8h30. Um 8:30 war ich im Büro. Um 9:15 kam der erste Kunde. À 9h15, le premier client est arrivé. Um Viertel nach 9 kam der erste Kunde. Ich bin Anwalt. Der Kunde hat ein Problem mit dem Vermieter. Je suis avocat. Le client a un problème avec le propriétaire. Ich habe einen Brief an den Vermieter geschrieben. J'ai écrit une lettre au propriétaire. Ich habe einen Brief an den Vermieter geschrieben. Um 12:30 habe ich in der Kantine Mittag gegessen. À 12h30, j'ai déjeuné dans la cantine. Um 12:30 habe ich in der Kantine Mittag gegessen. Um 14 Uhr kam ein Mädchen mit einem schlechten Handyvertrag. À 14h, une fille avec une mauvaise contrat de téléphone portable est venue. Um 14 Uhr kam ein Mädchen mit einem schlechten Handyvertrag. Der Vertrag kann gekündigt werden. Sie ist noch nicht 18 Jahre alt. Le contrat peut être résilié. Elle n'a pas encore 18 ans. Der Vertrag kann gekündigt werden. Sie ist noch nicht 18 Jahre alt. Um 6:15 bin ich nach Hause gefahren. À 7h moins le quart, je suis rentré à la maison.
Um Viertel nach 7 bin ich nach Hause gefahren. Ich habe meditiert und ein wenig Reggae-Musik gehört. J'ai fait la méditation et écouté un peu à la musique Reggae. Ich habe meditiert und ein wenig Reggae-Musik gehört. Alors, c'était la routine quotidienne. J'espère à bientôt et au revoir. Auf Wiedersehen.